mbaye ikaze mu makuru azindutse avugwa rero muri kino gitondo. Amakuru n'undi bibanda kwikomeje kuvugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari. Amakuru avuga ku bigendanye n'umutekano, politique, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Muri aya makuru ndakubwira yuko muri Uvira hongeye kuvugwa imirwano ikomeye cyane ndetse no gukozanya mu buryo bukomeye cyane hagati y'umutwe wa 23 n'ingabo za leta ya Congo FARDC n'abafatanyije cyane cyane hano mu kibaya cya Rusizi, kimwe mu bice berutse kuberamwo intambara mu kwezi kwashize kwa 12 ku mwaka 2025. Intambara zatumye abagera ku bihumbi hafi ijana bongera guhungira mu gihugu cy'u Burundi. Muri aya makuru kandi ndaza kugaruka kuri Reditabara yongeye gusubiza President Evariste Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi uherutse kongera gushinza uyu mutwe gukorana n'igihugu cy'u Rwanda. Ndagaruka ku yandi makuru akomeje kugenda avugwa hirya no hino mu isi, ariko kandi nanitse kubigendanye n'imirwano ikomeje kugaragara hano muri Kivu y'Amajyepfo no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Mwese ndabashuje kandi bifurije kugubwa neza ndetse no kugira ibihe byiza cyane. Kuba dukurikiye bari hano mu Burundi, abari mu Rwanda, bari muri Uganda, Tanzania, Kenya ndetse n'abandi mudukurikiye muri hirya no hino mu isi. Reka nkwibutse gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze hano kugira ngo ubambire mazajye badukurikira, utange igitekerezo kandi like amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Niba utameze neza reka nkubwire ngo komera kandi wihangane, uyu mwanya utameze neza ejo birahinduka bikaba byagenda neza. Ku munsi w'ejo kuwa kane biravuga ko habaye gukozanya rero by'akanya gato hagati y'abarwanyi ba M23 ndetse na FARDC yekewe n'abazarendo mu kibaya cya Rusizi, cyane cyane ahitwa Ikanga ndetse na za Rujeje ndetse n'ahitwa Itisha ni muri groupement ya Kigoma muri territoire ya Uvira no mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Nkuko aya makuru kandi aturuka mu nzego z'umutekano ndetse n'iz'ubutegetsi muri Kivu y'Amajyepfo bitangaza ngo byibuze abasivile bagera muri 3 biciwe muri iyi mirwano. Amakuru kandi akomeza by'umwihariko akomeza kugera kuri Kivu Morning Post, tunakesha inkuru avuga ko urusaku rw'imbunda nto ndetse n'iziremereye cyane arugumvikanye kuva mu gitondo cyo ku munsi w'ejo kuwa kane tariki 29 Mutarama 2026 muri territoire ya Fizi mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Nkuko aya makuru kandi akomeza kugenda atugera naturuka muri societe civile abitangaza ngo urusaku rw'amasasu rugumvikanye guhera saa 10 za mu gitondo mu burengerazuba bwa Bikoboko, kamwe mu duce kugeza magingo yanga dushobora gukomeza kwibasirwamo n'imirwano. Ingabo za leta ya Kongo n'abafatanyije bivugwa ko bakomeje gukoresha intwaro ziremereye cyane ndetse bakaba bakomeje gukoresha n'amadrone mu rwego rwo kugira ngo basubize inyuma umutwe wa 23. Bivugwa yuko magingo yangaya ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo ryamaze guhabwa amabwiriza aremereye cyane yo kongera gusubiza inyuma umutwe wa M23 ndetse bakaba baranafashe umwanzuro kuwukura mu bice byose. Bivuga ko intego zabo ari ukuwukura muri za Bukavu ndetse no muri za Kamanyora no mu bindi bice bigiye bitandukanye bamaze kugenda bafata. Ibingibi kandi ngo bishobora kuzatuma uyu mutwe ukomeza kuva ku izima. Uyu mutwe wa M23 kandi wongeye gufata intwaro mu mpera za 2021 ukomeje kwigarurira ibice bigiye bitandukanye, n'ubwo mu minsi yashize batangaje ko bavuye mu mujyi wa Uvira. Uyu mujyi ukaza gusigaranwamwo ingabo za leta ya Kongo ndetse n'abo bakorana. Reditabara isanzwe irwanya ubutegetsi bw'u Burundi ariko ikorera ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yaje kugira ikitangaza. Uyu mutwe wa Reditabara urwanya ubutegetsi bw'u Burundi buyobowe na President Evariste Ndayishimiye nk'uko bigaragara amaze igihe yashinza leta y'u Rwanda kuha ubufasha kugira ngo uzatere u Burundi cyangwa se igihugu cye. Uyu mutwe waje kugira icyo uvuga kuva mu mwaka ushize 2025. President Evariste Ndayishimiye yakunze kumvikana avuga yuko u Burundi avuga yuko u Rwanda ruhereza ubufasha uriya mutwe kugira ngo uzatere igihugu cy'u Burundi. Mbibutse yuko kandi muri 2024 President Evariste Ndayishimiye yafashe umwanzuro wo gufunga imipaka yose ibahuza n'igihugu cy'u Rwanda yo ku butaka, nyuma y'uko uyu mutwe mu mpera za 2023 wari wagabye igitero. Ariko kandi President Evariste Ndayishimiye akavuga yuko iki gitero bakigabye bafashijwe n'u Rwanda. Ndi ingingo kugeza magingo yanga yaje gutuma hazamuka n'ibindi bigiye bitandukanye birimo amakimbirane ndetse no kutumvikana, ndetse kugeza magingo yanga y'u Burundi bukaba bwarafunze imipaka kuhera icyo gihe kugeza magingo yanga kandi bukomeje gushimangira ko nta gahunda bafite yo gufungura imipaka.
ni ibirego uyu mugabo kandi nanone yongeye gushimangira mu minsi ishize ubwo yagiranaga ikiganiro n'umunyamakuru wo muri Angola witwa Haliana Velasi Victoria, aho rero yumvikanye yita uwo mutwe igikoresho cy'u Rwanda. Ni ikiganiro kandi cyananyujijwe kuri channel ya YouTube ya televiziyo y'igihugu cy'u Burundi. Umuvugizi wa Reditabara bwana Patrick Nahimana mu itangazo yasohoye ku munsi w'ejo kuwa 4 tariki 29 Mutarama yavuze ko iby'imikoranire Ndayishimiye avuga ko iri hagati y'u Rwanda n'uwo mutwe ari ibinyoma. Ati Reditabara yakunze guhakana kugira aho ihurira n'icyo gihugu ubwo cy'u Rwanda nyine, kandi izakomeza kubikora mu gihe cyose agahimano Ndayishimiye kakiriho. Arabizi neza ko rero abeshya, kandi amagambo aheruka yatangarijwe mu bitangazamakuru byo muri Kongo agaragaza uburyarya bwe. Reditabara kandi yagaragaje ko nta muntu n'umwe ukurikira politike yo mu karere utazi ko ku itariki 30 Nyakanga 2021 u Rwanda rwashyikirije u Burundi abarwanyi bayo bagera kuri 19 nyuma yo kuyoba bakisanga mu ishyamba rya Nyungwe. Yavuze ko kandi bidashoboka ko u Rwanda rukorana nayo, kandi bizwi ko rukomeje kuganira n'u Burundi mu rwego rwo gukemura ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi. Bwana Patrick Nahimana uvugira Reditabara kandi yananyomuje Ndayishimiye ukunze kuvuga ko abarwanyi ba Reditabara aribo rero bagerageje guhirika ubutegetsi bw'u Burundi muri 2015. Ashimangira ko abari inyuma y'iryo hirika ry'ubutegetsi ryapfobye bazwi neza ko ari abasirikare ba FDNB bari mu nshingano zabo mu gihe Reditabara yashingwaga muri 2011. Ku bijyanye n'imikoranire u Burundi buvuga ko rero hagati y'uriya mutwe n'umutwe wa M23, wavuze ko nta mubano n'umwe, yagize ati nta mubano n'umwe dufitanye n'uwo mutwe wo muri Kongo, haba mbere cyangwa se mu gihe cy'intambara muri Kongo. Reditabara kandi yanashimangiye ko irwanira gutegura amatora anyuze mu bwisanzure muri demokarasi mu mucyo, ndetse Ndayishimiye wigiza nkana ibyo byose arabizi. Mbibutse ko mu Burundi umwaka utara muri 2027 aribwo bazatora umukuru w'igihugu. Yunzemo kandi ati mu rwego rwo kwirinda gusubiza ku byo rero dusaba, Perezida Ndayishimiye yakwirakwiza nkana rero ibinyoma mu rwego rwo kumvisha amahanga ko hariho rero Reditabara ihurira n'u Rwanda. Uyu mutwe kandi uvuga ko Ndayishimiye ayobya abantu abizi kugira ngo kandi amahanga atibuka ko ishyaka CNDD-FDD ryamushyize ku butegetsi rikomeje kwica ibikubiye mu masezerano yarusha by'umwihariko biwemerera kubaho. Mbibutse ko kandi CNDD-FDD hari umutwe cyangwa se hari ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi guhera muri 2005, rimaze imyaka myinshi ku butegetsi, ndetse benshi bavuga yuko ari umutwe kugeza amagingo aya ngaya wahoze unarwana mu mashyamba utari wafata ubutegetsi, ariko nyuma yo gufata ubutegetsi benshi bakaba bakomeje kugenda bawushinza kugira ibibazo byinshi kugeza amagingo aya ngaya. Kandi mbibutse yuko hari ibibazo byinshi byugarije iri shyaka cyangwa se ubutegetsi mu Burundi, birimo nk'ibura ry'ibitoro cyangwa se ibikomoka kuri peteroli, hakiyongeraho amahera mvamakungu cyangwa se ibyo twita amadevize, dore ko ifaranga ryabo ryataye agaciro mu buryo budasanzwe. Hakiyongeraho n'ibindi bigiye bitandukanye birimo nk'ibiribwa bizimbye cyangwa se bihenze cyane ku masoko nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ibi bituma rero bamwe bakomeza kugenda bashimangira ndetse bakanagaragaza neza yuko umwanya n'umwanya iri shyaka rizakomeza guhura n'ibibazo, ndetse akariyo mpamvu hahagurutse abantu bakomeje kugenda barirwanya nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Nanzure kuri intambara ikomeje guhuza Uburusiya ndetse na Ukraine, ariko kandi hakaba hakomeje kubaho ibiganiro nk'uko amakuru akomeje kugenda atugera bivuga. Ibiganiro bikomeje kubera muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kugeza amagingo aya ngaya, benshi bakomeje gushimangira yuko n'ubundi ntacyo bishaka kuza gutanga mu gihe ibitero biremere cyane bikomeje kugenda bigaragara cyane cyane muri ibi bice, aho kugeza amagingo aya ngaya ku ruhande rwa Ukraine ibitero bikomeye cyane bikomeje kwibasira umurwa mukuru Kiev ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye, mu gihe kandi iki gihugu gikomeje kwibasirwa n'ubukonje bukabije. Imiyoboro y'amashanyarazi ikomeje kugenda yangizwa n'ibitero biremere cyane, amadrone akomeje kugenda agaya ibitero ku nyubako ndetse n'ahakorerwa n'ahatangirwa ingufu z'amashanyarazi, bigashyira ubuzima bw'abaturage benshi mu kaga nk'uko bigaragara. Kugeza ubu ariko kandi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu bakomeje
bakomeje kuganira mu rwego rwo kugira ngo barebere hamwe rero ko bakemura iki kibazo. Icyakora ni ikibazo gikomeye cyane ko kimaze imyaka n'imyaniko, ndetse iyi ntambara ikomeje gutwara ubuzima bw'abatari bakeya, haba ku ruhande rw'abasirikare bo muri Ukraine ndetse n'abasirikare bo ku ruhande cyane cyane rw'Uburusiya nk'uko bikomeje kugaragara. Kugeza ubu ngubu iyi ntambara ikomeje gutuma rero benshi bahaburira ubuzima, dore yuko hari na bamwe bakomeje gushimutwa bakajyanwa muri iyi ntambara, biganjemwo Abanyafurika nk'uko bikomeje kugaragara. Kuko kandi amakuru akomeje kugenda anatugeraho n'ubundi agendanye n'iyi ntambara yo mu Burusiya ndetse na Ukraine. Hari amakuru akomeje kugenda avuga ko Uburusiya bwashyikirije Ukraine imirambo igera ku bihumbi 10 nk'uko bigaragara y'abasirikare bayo nk'uko bigaragara. Iyi ntambara ikomeje gutwara ubuzima bwa benshi, mu gihe benshi babona yuko n'ubundi itazigera igira iherezo, mu gihe Uburusiya buvuga yuko bwifuza gukomeza kugenzura ubutaka bafashe, mu gihe kandi Ukraine ivuga ko idashobora kuba yabyemera. Ufasha perezida w'Uburusiya rero mu mirimo itandukanye, Vladimir Medvedev, yatangaje ko igihugu cyabo cyahaye Ukraine imirambo igera ku bihumbi 10 y'abasirikare bayo baguye ku rugamba, mu gihe rero cyo cyakiriye y'abasirikare bagera kuri 38 bacyo baguye muri iyi ntambara imaze hafi imyaka igera kuri 4 nk'uko bigaragara. Uyu muyobozi yatangaje ko kandi biri mu murongo w'amasezerano y'ibijyanye n'ubutabazi yemejwe muri 2025 mu biganiro byahuje Ukraine ndetse n'Uburusiya byabereye Istanbul mu gihugu cya Turukiya. Iki gikorwa kandi nk'uko amakuru akomeje kunyara tugera bivuga cyemejwe n'umuyobozi bwo muri Ukraine. Uburusiya bwaherukaga kandi kohereza Ukraine abasirikare n'ubundi bagera ku 1,003 baguye ku rugamba ku itariki ya 19 mu Ukuboza kwa 2025. Icyo gihe Ukraine yo yahaye abi Moscow imirambo cyangwa se imibiri igera kuri 26. Mu ntangiriro z'Ukuboza kwa 2025 kandi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Uburusiya Sergei Lavrov yatangaje ko Uburusiya bumaze guha Ukraine imirambo igera ku bihumbi 11 y'abasirikare bayo baguye mu ntambara, mu gihe bwo rero bwari bumaze kwakira igera kuri 201. Iyi ni imibare tutabasha kwizera cyangwa se ngo tugenzure neza, dore ko benshi bavuga yuko intambara ikomeje guhitana ubuzima bw'abatari bake. Mbashimire, tugaruke mu kanya.